Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā tiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā kami upasaṅkamitvā tetvā ekamantaṃ ābhāsa. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ācabhāse. Bahū devī manussā ca maṃ tiyuṃ ākaṅkhamānā sādanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammā etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Pāpā majjapānā ca saññamo appamādo su etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā etammaṅgalamuttamaṃ. Khanti ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti.